Desgustao el un non-government organization Amnesty International con el cosa hacia el presidente Rodrigo Duterte, especialmente na su orden de shoot to kill innombrada con el mga persona quien envuelto na droga prohibido. Asegun con el grupo, hindi razón si ta usa o vende droga prohibido ay pwede violar el gobierno con el de ila derecho. Asegun, maskin si arrestaman mga autoridad, no hay pa siempre sila derecho para abusar o trompesa con el derecho del mga sospechao. Aumento pa del grupo, Pilipinas amo el uno del mga firma con el International Human Rights Law, incluido el otro treaties de este que debe cumplir para hindi abusa con el human rights de mga individual maskin sospechao pa sila. Mientras tanto, ya depende también el spokesperson del Malacañang Ernesto Abella que el presidente Rodrigo Duterte no gayod dale orden de extrajudicial killings y concern na lang asigun este na cosa ta sucede ahora na país. Pero el Amnesty International ta insisti kay debe la administrasyon di Duterte amo debe proteger con el mga vivientes na todo clase de violencia, incluido ya el preveni na todo clase de matanza. Para na Frontera Nacional, April Joy Araneta, 105.9 Imedia Mo, FM. Thank you for watching this video. Like us on Facebook for more news update. eMedia Mo official Facebook page. Follow us on Twitter at eMediaMo. Watch us live through our website www.emediamo.tv. For comments, suggestions, or any concerns, please feel free to email us at emediamo@gmail.com. You may subscribe on our YouTube channel, YouTube/eMedia Zamboanga. Subscribe now.